Guillaume Apollinaire, Alcool, parcours, modernité poétique. Guillaume Apollinaire est un poète et écrivain français, critique et théoricien d'art considéré comme l'un des poètes français les plus importants du XXe siècle. On ne peut transporter partout avec soi le cadavre de son père. Influencé par la poésie symboliste dans sa jeunesse, admiré de son vivant par les jeunes poètes qui formèrent plus tard le noyau du groupe surréaliste, Breton, Aragon, Soupault, Apollinaire est l'inventeur du terme surréalisme. Il révéla très tôt une originalité qui l'affranchit de toute influence d'école et qui fit de lui un des précurseurs de la révolution littéraire de la première moitié du XXe siècle. Son art n'est fondé sur aucune théorie, mais sur un principe simple. L'acte de créer doit venir de l'imagination, de l'intuition, car il doit se rapprocher le plus de la vie, de la nature. Cette dernière est pour lui une source pure à laquelle on peut boire sans crainte de s'empoisonner. Pourtant, l'artiste ne doit pas imiter la nature, il doit la faire apparaître selon son propre point de vue. Je suis partisan acharné de l'intervention de l'intelligence, c'est-à-dire de la philosophie et de la logique dans les manifestations de l'art. L'art doit avoir pour fondement la sincérité de l'émotion et la spontanéité de l'expression. L'une et l'autre sont en relation directe avec la vie qu'elles s'efforcent de magnifier esthétiquement, dit Apollinaire. L'œuvre artistique est fausse en ceci qu'elle n'imite pas la nature, mais elle est douée d'une réalité propre qui fait sa vérité. Apollinaire se caractérise par un jeu subtil entre modernité et tradition. Il ne s'agit pas pour lui de se tourner vers le passé ou vers le futur, mais de suivre les mouvements du temps. Il utilise pour cela beaucoup le présent, le temps de discours dans ses poèmes, notamment dans le recueil Alcool. Il situe ses poèmes soit dans le passé, soit dans le présent, mais s'adresse toujours à des hommes de notre temps, souvent de l'avenir. On ne peut transporter partout avec soi le cadavre de son père. On l'abandonne en compagnie des autres morts. Et l'on se souvient, on le regrette, on en parle avec admiration. Et si on devient père, il ne faut pas s'attendre à ce qu'un de nos enfants veuille se doubler pour la vie de notre cadavre. Mais nos pieds ne se détachent qu'en vain du sol qui contient les morts. Méditation esthétique, partie première sur la peinture. Dans cette affirmation, le cadavre de son père, c'est une métaphore qui désigne les poètes qui l'ont précédé et influencé. Transporter partout avec soi, c'est la nécessité de s'émanciper de l'influence de ses prédécesseurs. Nos pieds ne se détachent qu'en vain du sol qui contient les morts. Le sol qui contient les morts désigne la poésie ancienne. Sur le pont Mirabeau coule la Seine. C'est le vers de Guillaume Apollinaire très connu, issu du recueil Alcool. Apollinaire a gagné des galons d'auteur classique et il occupe une place importante dans l'histoire de la littérature française. Apollinaire a été pour beaucoup un précurseur. Il a libéré la poésie d'un certain nombre de carcans et il a fait entrer son époque dans ses vers. On comprend dès lors qu'il passe pour un poète moderne. Cette exigence de singularité n'empêche toutefois pas l'écrivain de s'approprier différents héritages. Alcool est un recueil de poèmes de Guillaume Apollinaire,
paru en 1913. Le recueil Alcool annonce la quête de modernité, de jeu avec la tradition, de renouvellement formel de la poésie de l'auteur. Alcool est un recueil pluriel, polyphonique qui explore de nombreux aspects de la poésie allant de l'élégie au vers libre, mélangeant le quotidien au paysage rhénan dans une poésie qui se veut expérimentale, alliant une presque perfection formelle et une grande beauté à un hermétisme, un art du choc, de l'électrochoc qui valut à Apollinaire d'être qualifié de mystificateur. Alcool montre le poète déchiré par ses ruptures amoureuses, avec Anne Pleiden, avec Marie, rupture qui résonne au travers de poèmes tels que la chanson du mal-aimé. Dans ces poèmes, Apollinaire abolit la temporalité interne classique mise en vigueur par Ronsard. Le passé, le présent, le futur se mêlent en un seul et même univers de vin et d'ivresse. Apollinaire décrit aussi l'espace en mettant en scène l'univers de son enfance. Il modifie la perfection poétique classique du temps et de l'espace dans la chanson du mal-aimé et Zone. Il se distingue comme le dieu poète en établissant une cosmogonie personnelle. Il réécrit les mythes fondateurs avec Orphée. Il se réclame d'Apollon, mais il réinvente aussi la forme poétique dans son style. Il détruit la conception classique syntaxique de Ronsard. Il est le précurseur du surréalisme et consacre une nouvelle poésie d'ivresse et de mythe. Parcours, modernité poétique. À partir du XIXe siècle, les poètes éprouvent le besoin de renouveler la poésie dans son fond et dans sa forme. Modernité poétique, renouveau et quête d'un sens autre. Mais cette modernité poétique est un total reniement du passé ou simplement un renouvellement enrichi et dynamique en lien avec son temps. Par exemple, les lieux oubliés ou méprisés par leur manque apparent de poésie sont réhabilités comme les terrains vagues entourant Paris dans Zone. Le langage poétique est lui aussi transformé, recours à un lexique ou des tournures d'une grande simplicité, néologisme, représentation graphique de mots dans calligramme. Les poèmes par ordre alphabétique. 1909. À la santé. L'adieu. Annie. Automne. Automne malade. La Blanche-Neige. Le brasier. La chanson du mal-aimé. Chantre, clair de lune. Les cloches. Clotilde. L'école chic. Corps de chasse. Cortège, crépuscule. La dame. Les migrants de l'Inde-Froide. L'ermite. Les femmes. Les fiançailles. L'hôtel. Le larron. La Lorelai. Lune de Fartenin. Mais la maison des morts, Marie, Marie-Sibylle, Merlin, Merlin et la vieille femme, Nuit rhénane. Palais, poème lu au mariage d'André Salmon. Le pont Mirabeau, la porte, Rhénane automne. Rosemonde, Salomé, Saltimbanque, les sapins, Cygne, un soir, la synagogue, la tigane, Vendémiaire, le vent nocturne, le voyageur, Zone. Le poème Zone fut composé en dernier, mais Apollinaire lui donna la première place. Ce poème liminaire où l'on suit le poète déambulant dans Paris et puis dans ses souvenirs introduit le lecteur dans l'univers d'Alcool et donne ainsi un certain nombre de clés de lecture. Ils répondent
à Vendémiaire qui clôt le recueil. Zone commence une quête tandis que Vendémiaire l'achève. Le poète tente avec un voyage parisien de percevoir, de se saisir du monde entier. Zone, c'est le premier texte du recueil marqué par une forme de souplesse. Certains vers sont rassemblés tandis que d'autres sont isolés, ainsi que le texte ne semble pas suivre une structure claire et régulière. Le pont Mirabeau repose sur une alternance de quatrains et de distiques. La chanson du mal-aimé est composée d'une succession de quintiles. Le poème chantre n'est pour constituer que d'un seul vers, comme pour mieux reproduire l'unique cordeau des trompettes marines. Il s'agit pour le poète de chercher la forme la plus adaptée à son propos et non de se contenter d'un cadre unique qu'il dupliquerait mécaniquement. Apollinaire aime créer des formes variées dans un poème, des ruptures en passant d'un vers à l'autre. Il a des poèmes qui présentent une forme de régularité comme l'adieu, composé de 5 octosyllabes. Dans le poème à la santé, certains vers sont par exemple particulièrement courts. Non, je ne me sens plus là, moi-même. Je suis le 15 de la 11e. Parfois, les vers sont même composés d'une seule syllabe, comme dans La maison des morts. Bientôt, je resterai seul avec ces morts qui s'en allaient tout droit au cimetière où, sous les arcades, je les reconnus couchés, immobiles et bien vêtus, attendant le sépulture derrière les vitrines. Mouvement poétique global. Le calligramme substitue la linéarité à la simultanéité et constitue une création poétique visuelle qui unit la singularité du geste d'écriture à la reproductibilité de la page imprimée. Apollinaire prône un renouvellement formel constant, vers libre, monostiche, création lexicale, syncrétisme mythologique. La poésie et l'art en général sont un moyen pour l'artiste de communiquer son expérience aux autres. En cherchant à exprimer ce qui lui est particulier, il réussit à accéder à l'universel. Apollinaire rêve de former un mouvement poétique global sans école, celui du début du XXe siècle, période de renouveau pour les arts et l'écriture, avec l'émergence du cubisme dans les années 1900, du futurisme italien en 1909 et du dadaïsme en 1916. Il donnera par ailleurs à la peinture de Rupert Delaunay et Sonia Delaunay le terme d'orphisme, toujours référence dans l'histoire de l'art. Apollinaire entretient des liens d'amitié avec nombre d'artistes et les soutient dans leur parcours artistique. Pablo Picasso, Georges Braque, Henri Matisse et Henri Rousseau. Zone. À la fin, tu es là de ce monde ancien. Bergère, où tu refais le troupeau des pombelles ce matin, tu en as assez de vivre dans l'Antiquité grecque et romaine. Ici même, les automobiles ont l'air d'être anciennes. La religion seule est restée toute neuve, la religion est restée simple comme les hangars de pont aviation. Seul en Europe, tu n'es pas antique au christianisme. L'Européen le plus moderne, c'est vous, pape Pie X, et toi, que les fenêtres observent la honte te retient d'entrer dans une église et de t'y confesser ce matin. Tu lis les prospectus, les catalogues, les affiches qui chantent tout haut. Voilà la poésie ce matin, et pour la prose, il y a les journaux. Il y a les livraisons à 25 cm pleines d'aventures policières, portraits de grands hommes et 1000 titres divers. J'ai vu ce matin une jolie rue dont j'ai oublié le nom, neuve et propre du soleil. Elle était le clairon,
Les directeurs, les ouvrières et les belles sténodactylographes du lundi matin au samedi soir 4 fois par jour y passent, le matin par 3 fois. La sirène y gémit, une cloche rageuse y aboie vers midi. Les inscriptions, les enseignes et les murailles, les plaques, les habits à la façon des perroquets créoles. J'aime la grâce de cette rue industrielle située à Paris, entre la rue au Mont, qui est vue, et l'avenue des Terres. Voilà la jeune rue, et tu n'es encore qu'un petit enfant. Ta mère ne t'habille que de bleu et de blanc. Tu es très pieux, et avec le plus ancien de tes camarades, René d'Alice, vous n'aimez rien tant que les pompes d'église. Il est 9 heures. Le gaz est baissé, double, vous sortez du dortoir en cachette. Vous priez toute la nuit dans la chapelle du collège, tandis qu'éternelle et adorable profondeur améthyste tourne à jamais la flamboyante gloire du Christ. C'est le beau lit que tous nous cultivons, c'est la torche aux cheveux roux qui n'était pas le vent, c'est le fils pâle et vermeil de la douloureuse mère, c'est l'arbre toujours touffu de toutes les prières. C'est la double potence de l'honneur et de l'éternité. C'est l'étoile à 6 branches. C'est Dieu qui meurt le vendredi et le ressuscité le dimanche. C'est le Christ qui monte au ciel mieux que les aviateurs et détient le record du monde pour la hauteur. Pupille Christ de l'œil, 20e pupille des siècles, il sait y faire et changer un oiseau ce siècle comme Jésus monte dans l'air. Les diables dans les abîmes lèvent la tête pour le regarder. Ils disent qu'il imite Simon Marche en Judée. Ils crient, je savais voler qu'on l'appelle voleur. Les anges voltigent autour du joli voltigeur. Icare, Enoch, Élie, Apollonius de Diane flottent autour du premier aéroplane. Ils s'écartent parfois pour laisser passer ceux que transporte la Sainte Eucharistie. Ces prêtres qui montent éternellement en élevant l'hostie, l'avion se pose enfin sans refermer les ailes. Le ciel s'emplit alors de millions d'hirondelles. À tire-tête viennent les corbeaux, les faussons, les hiboux d'Afrique arrivent, les ibis flamandes, des marabouts, l'oiseau roc célèbre par les conteurs et les poètes, plane, tenant dans l'aisselle le cran d'Adam la première tête, les fond de l'horizon en poussant un grand cri, et d'Amérique vient le petit colibri. De Chine sont venus les pays longs et souples, qui n'ont qu'une seule aile et qui volent par couple. Pour voici la colombe, esprit immaculé, qu'escorte l'oiseau lyre et le paon ocellé. Le phénix, ce boucher qui soi-même s'engendre, un instant voile tout de son ardente cendre, les sirènes, les sangs, les périlleux des Troies arrivent en chantant bellement toutes trois, et tous aigles, phénix et puis de la Chine fraternisent avec la volante machine. Maintenant, tu marches dans Paris tout seul parmi la foule. Des troupeaux d'autobus mugissant près de toi roulent. L'angoisse de l'amour te serre le gosier comme si tu ne devais jamais plus être aimé. Si tu vivais dans l'ancien temps, tu entrerais dans un monastère. Vous avez honte quand vous vous surprenez à dire une prière. Tu te moques de toi, et comme le feu de l'enfer, ton rire pétille, les étincelles de ton rire dorent le fond de ta vie. C'est un tableau pendu dans un sombre musée, et quelquefois tu vas la regarder de près. Aujourd'hui tu marches dans Paris, les femmes sont ensanglantés, c'était, et je voudrais ne pas m'en souvenir, c'était au déclin de la beauté. Entourée de flammes ferventes, Notre-Dame m'a regardé à Chartres. Le sang de votre Sacré-Cœur m'a inondé à Montmartre.
Je suis malade de dire les paroles bienheureuses. L'amour dont je souffre est une maladie honteuse. Et l'image qui te possède te fait survivre dans l'insomnie et dans l'angoisse. C'est toujours près de toi cette image qui passe. Maintenant, tu es au bord de la Méditerranée, sous les citronniers qui sont en fleurs toute l'année. Avec tes amis, tu te promènes en barque. L'un est d'Issard, il y a un mantonasque et deux du Biasque. Nous regardons avec effroi les poulpes des profondeurs et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Tu es dans le jardin d'une auberge aux environs de Prague, tu te sens heureux, une rose est sur la table. Et tu observes, au lieu d'écrire ton conte en prose, la cétoine qui dort dans le cœur de la rose. Épouvanté, tu te vois désigné dans les agates de Saint-Vie, tu étais triste à mourir le jour où tu t'y vis. Tu ressembles au Lazare affolé par le jour, les aiguilles de l'horloge du quartier juif vont à rebours. Et tu recules aussi dans ta vie lentement, en montant au ras-de-champ le soir en écoutant dans les tavernes chanter des chansons tchèques. Te voici à Marseille au milieu des pastèques. Te voici à Coblence à l'hôtel du Géant. Te voici à Rome, assis sur un néflier du Japon. Te voici à Amsterdam avec une jeune fille que tu trouves belle et qui est laide. Elle doit se marier avec un étudiant de Leyde. On y loue les chambres en latin cubicula locanda. Je m'en souviens, j'ai passé 3 jours et autant à Gouda. Tu es à Paris chez le juge d'instruction. Comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as fait de douloureux et de joyeux voyages. Avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge, tu as souffert de l'amour à 20 et 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains et à tout moment, je voudrais sangloter sur toi, sur celle que j'aime, surtout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes les yeux pleins de larmes, ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient les femmes allant des enfants, ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare et ils voient dans leur étoile comme le vent marche. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge pour vous transporter votre cœur. Cet édredon et nos rêves sont ainsi réels. Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes dans les Bouges. Je les ai vus souvent le soir. Ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des juifs, leurs femmes portent perruques, elles restent assises, exsangues au fond des boutiques. Tu es debout devant le zinc d'un bar crapuleux. Tu prends un café à 2 sous parmi les malheureux. Tu es la nuit dans un grand restaurant. Ces femmes ne sont pas méchantes. Elles ont des soucis cependant. Tout de même, la plus laide a fait souffrir son amant. Elle est la fille d'un sergent de ville de Jersey. Ses mains que je n'avais pas vues sont dures et je le sais. J'ai une pitié immense pour les coutures de son ventre. Je me lis maintenant à une pauvre fille horrible ma bouche. Tu es seul. Le matin va venir. Les laitiers font teinter leur bidon dans les rues. La nuit s'éloigne, ainsi qu'une belle métive. C'est Ferdine la fausse ou Léa l'attentive. Et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil. Tu veux aller chez toi à pied
dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christ d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christ inférieurs des obscures espérances. Adieu. Adieu, soleil coupé. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent? La joie venait toujours après la peine. Vient la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains. Restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards. L'onde s'y lasse. Vient la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante. L'amour s'en va comme la vie est lente. Et comme l'espérance est violente. Vient la nuit sans l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines. Ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vient la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Clotilde. L'anémone et l'encolie ont poussé dans le jardin où dort la mélancolie entre l'amour et le dédain. Il vient aussi nos ombres que la nuit dissipera, le soleil qui les rend sombres avec elle disparaîtra. Les déités des eaux vives laissent couler leurs longs cheveux. Passe, il faut que tu poursuives cette belle ombre que tu veux. La chanson du mal-aimé à Paul Léoto. Je te chantais cette romance en 1903 sans savoir que mon amour a la semblance du beau phénix s'il meurt un soir, le matin voit sa renaissance. Un soir de demi-brume à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait, main dans les poches. Nous semblions entre les maisons ondes ouvertes de la mer Rouge, lui, les Hébreux, moi, Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé? Je suis le souverain d'Égypte. Sa sœur épouse son armée si tu n'es pas l'amour unique. Au tournant d'une rue brûlante, de tous les feux de ses façades, plein du brouillard sanguinolent où se lamentaient les façades, une femme lui ressemblant, c'était son regard d'inhumaine. La cicatrice à son cou nu, sortit seule d'une taverne au moment où je reconnus la fausseté de l'amour même. Lorsqu'il fut de retour enfin dans sa patrie, le sage Ulysse, son vieux chien, de lui se souvient. Près d'un tapis de haute lisse, sa femme attendait qu'il revînt. L'époux royal de sa comtale, là de vaincre, se réjouit quand il la retrouva plus pâle d'attente et d'amour, yeux pâlis, caressant sa gazelle mâle.
J'ai pensé à ces rois heureux lorsque le faux amour et celle dont je suis encore amoureux, heurtant leur sombre infidèle, me rendirent si malheureux. Regret sur quoi l'enfer se fonde, qu'un ciel d'oubli s'ouvre à mes vœux. Pour son baiser, les rois du monde seraient morts, les pauvres fameux, pour elle, eussent vendu leur ombre. J'ai hiverné dans mon passé, revient le soleil de Pâques pour chauffer un cœur plus glacé que les 40 de Sébaste, moins que ma vie martyrisée. Mon beau navire, ô ma mémoire, avons-nous assez navigué dans une onde mauvaise à boire? Avons-nous assez divagué de la belle aube au triste soir? Adieu, faux amour confondu avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. Voie lactée, ô sœur lumineuse, des blancs ruisseaux de Chanaan et des corps blancs des amoureuses, nageurs morts, suivrons-nous d'Aan ton cours vers d'autres nébuleuses. Je me souviens d'une autre année, c'était l'aube d'un jour d'avril. J'ai chanté ma joie bien-aimée, chanté l'amour à voix virile au moment d'amour de l'année. La porte. La porte de l'hôtel sourit terriblement. Qu'est-ce que cela peut me faire, oh, ma maman, d'être cet employé pour qui seul rien n'existe, ému ce couple allant dans la profonde eau triste, ange frais débarqué à Marseille hier matin. J'attends mourir et remourir un chant lointain. Humble comme je suis, qui ne suis rien qui vaille, enfin je te donnais ce que j'avais travaillé. La tzigane. La tzigane savait d'avance nos devis barrés par les nuits. Nous lui dîmes adieu et puis de ce puis sortit l'espérance. L'amour lourd, comme un ours privé, dansa debout quand nous voulûmes et l'oiseau bleu perdit ses plumes et les mendiants leur avaient. On sait très bien que l'un se donne, mais l'espoir d'aimer en chemin nous fait penser, main dans la main, à ce qu'a prédit la tzigane. Marie, vous y dansiez, petite fille, y danserez-vous, mère grand? C'est là ma Claude qui sortit, toutes les cloches sonneront. Quand donc reviendrez-vous, Marie? Les masques sont silencieux et la musique est si lointaine qu'elle semble venir des cieux. Qui je veux vous aimer, mais vous aimez à peine, et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige, flocons de laine et ceux d'argent, des soldats passent et que neige, un cœur à moi, ce cœur changeant, et puis encore, que sais-je? Sais-je où s'en iront tes cheveux, crépus comme mer qui moutonne,
sèches où s'aniront tes cheveux et tes mains, feuilles d'automne, que jonchent aussi nos aveux. Je passais au bord de la Seine, un livre ancien sous le bras. Le fleuve est pareil à ma peine. Il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine?